we are about to head into episode 3 of How Many Times Can I Light You Under the Pale Blue Moonlight versus the Dusk Dawn Orange Yellow Light. I think the leads are doing a really good job. I get a sense now, a little bit more of Wen's home life from the last episode, but not enough for us to truly understand what's going on, because Alan still needs to make an appearance. โปรเจกต์แมนน่าฟุตคอร์เฟสหนึ่งเนี่ย Oh, project phase. Okay. โหพี่มันก็ดี So this is gonna be when, yeah. Oh, hell yeah. ใช่ Go พี่ back. กูก็รู้ไงแต่ถ้ามัวแต่รอจากโควิดเนี่ยปีหน้าก็ไม่น่าเปิดกันพอดีป่ะวะ That's true. COVID messed a เนี่ย lot บอร์ด up. เขาเลยหาทางออกให้แล้วเขาให้พวกเราเนี่ยเซตทีมขึ้นมาใหม่ทีมหนึ่งเพื่อ work forward เฟส 3 ล่วง Oh, ห is น้า it ไปเลย just... There's another cat. It's just cat again. ว่าไงครับคุณหวน It seems like he cares more about ให้ the กูเร็วหน่อยก็ดี cat than he does his กูเลื่อนลู job. กค้าเข้ามา2 รอบแล้วขายมึงไว้เยอะด้วย Twice. Oh. โหพี่ So he's good at his job, but he doesn't เอา seem ดิ to สเพลง care. งานลอยก But... ระทงอ่ะยังไม่เสร็จเลยอ่ะ กูก็หาคนไปช่วยมึงอยู่ Oh yeah. อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย Assistant หน่อย called วะ Jim. มาโฟกัสโปรเจกต์แม่นาฟุตฮองให้กูก่อน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ขี้บ่นชิบหาย Yeah, he doesn't take it serious at all. ไอ้นุ๊ก At all. ย้อนไปหน่อยดิสไลด์อ่ะ เนี่ย ย้อนอีกพี่ออฟ Oh. อันนี้อะไรอ่ะพี่ Oh, look what name อันนี้ก็ being used. เป็นบริเวณพื้นที่รอบๆเฟส 3ไงที่เขากำลังเจรจาทุบทิ้งกัน Oh, no. ทุบทิ้งเหรอ ทำไม I วะ mean, we knew he was facing financial issues, but they're trying to demolish Jim's เปล่าพี่ livelihood? Oh, come on. Stop trying to take away people's livelihoods, dreams. The music doesn't give me hope for this episode. Oh, look. Beautiful designs. But the fact that they're coming around and then this demolition is a part of this is not a great thing. It doesn't make them come across as great people that they're doing their job. Because now there's a conflict of interest with Wen. ที่ช่วยคุยให้อะครับนี่บางร้านเนี่ยบางบ้านเนี่ยก็ต้องคุยทั้งหลายรอบนะครับ ธรรมดา Because it's normal to have to persuade them several times. Exactly, their parents started the business. พ่อแม่กินนั่นแหละ เจ๊ผมว่าจะถามเจ๊ครับว่าไอ้ตึกฝั่งตรงลงนิ้วอะครับแถบร้านพระจันทร์มันไก่เนี่ย Oh, no, don't touch them. ไอ้สงไงไอ้สงคนเดียวเลย เอาเบอร์ไหมล่ะ เอาครับ Yeah, look who's looking at Wen. Because he ไก่ knows, เปล่า he เอา knows. เอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อยลูก I like that guy who's looking at Wen there. เฮ้ยที่แถวนั้นอ่ะนะยังไงไอ้สงมันก็ปล่อยเช่าหมดอยู่แล้ว จริงๆไอ้สงมันเป็นคนคุยง่าย เชื่อเจ๊ไม่ยากอะไรเลย Yeah, ไม่มีอะไร but ยาก แล้วถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะอ่ะใช้ภาษา let money talk. She's too much about เชื่อ money. เจ๊โอเคไหม See what I mean? That she doesn't actually care about other จะ people's ว่าไปเจ๊ businesses. ก็เสียดายนะอีพวก แต่ นาย she- ทุนเนี่ยนะอะไรแม่งก็ทุบทิ้ง She's too much about the money. And he's a บ้าน demolisher. เก่าทั้งนั้นเลย นี่ถ้าเจ๊เป็นเจ้าของนะ เจ๊จะเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็พัฒนา historic market ทำให้เป็นตลาดเก่า ฟังเลย เปลี่ยนพัฒนาทั้งหมดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนที่ปัจจุบันเขาชอบทำกันอ่ะ I mean, we did see tourists, the livelihood of tourists right at the ทุบ beginning. ทิ้ง ไม่มีปัญญาทำอะไรสักอย่างทุบแม่งอย่างเดียว I like how she's ranting about this while not realizing the people she's ranting to are the ones trying to do this. Oh, hello, close up. ชอบ ไม่ชอบ Oh, is he trying to make him read lips? อะไรวะ Because they're gonna have to start trying to form other forms of communication. Like, does Hart not know sign language? Because if so, I'm gonna start a rant about his parents. Hart. อ๋อ แปลว่า
เสียใจ So he does know elements of sign. อ๋อพูดไปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี He can't tell what you're saying. He can't read lips คำ clearly. เนี้ยมันยากใช่ป่ะยาก He's learning. ฮะ Make it bigger. อันนี้ขอบคุณอันนี้คืออะไร There is a genuine sweetness here, and I think it helps that the two actors do a very good job, but also the characters are young. Oh. I feel like Hart is really lonely. Like, genuinely really lonely. Because their friendship has grown. Like, from what happened in the last episode to now, it kind of seems to have been a little bit of a time jump. จริงเหรอ Where to? That's gotta be hard for him though. Because I don't think his parents are that เล่า caring. ให้ฟังหน่อย I do like that he sounds out what he's saying without realizing that he's not actually looking that hard. Eventually he'll start looking at him and signing and saying what he's signing. เหรอจ้ะ It's sweet. อ๋อ The fact that they just write into one another. Like they spend a lot of time clearly together. Like they do. Just something about it is really sweet. เดี๋ยวกูฝากร้านแป๊บนะ I hate that he's here now and things are a bit different for him. Like the demolition thing. ลุง How many orders does he have? โห เยอะขนาดเนี้ยปิดร้านไวเลยดิ Yeah. ไม่หรอกคุณ เดี๋ยวพรุ่ง That's นี้ a มีงาน big ที่ศา order. ลเจ้าอ่ะ เนี่ยกำลังเอาไปให้เขาอยู่พอดี ดีเลย He does a lot. ฝากช่วยดูร้านกับไอ้เล้งหน่อยนะ เฮ้ย ผมขอไปด้วยดิ Doesn't he need more than one person at the diner? Dude. เฮ้ย เดี๋ยว ผมเลี้ยงดีกว่า I get it. He wants to spend some time with him. He wants to get to know him. He wants to help out. ฝากด้วยเล้ง เจอกันเล้ง At least there's people with in the diner, in the cafe. อยากชื่อจิมจังเว้ย Why? So you could have someone helping you? We can see who's gonna be their biggest สวั fan. สดีเฮียอ้าว โอ้ มาไงกันจิมหิวอะไรมาเต็มเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเฮีย คุณขอไปล้างมือก่อนนะ เอาสิ เฮียแต่ปีเนี้ยผมช่วยได้ไม่เท่าปีก่อนนะ Can't afford to bring as much as last year. แค่นี้ก็เหลือแล้วเนี่ย ผมเอาข้าวมาฝากเฮียด้วยนะ ผมครับนี่ไงเฮีย ของเฮียกับลูก ขอบใจมากๆนะ Again, see the light in. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเซ็นชื่อในสมุดให้เฮียหน่อย พรุ่งนี้ Oh, he's half in the dark and half in the light. When ร้านพระจันทร์มันไก่ที่เป็น they probably his feelings right now โอ้ยเฮียไม่เป็นไร with everything going on. ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรนะช่วยกัน ไม่เป็นไรเฮียแล้ว เฮียจะช่วยโปรโมทร้านให้ไง ไม่เป็นไร Jim, I get that you're super nice, but let people promote where you work. วันนี้งาน ก็กระจุกกระจิกเยอะนะนี่ก็ทำความสะอาด Honestly, the cinematography, so smart. เอาข้าวไปเก็บนี่นาพวกเรามาช่วยกันเอาข้าวไปเก็บ Maybe he's thinking he needs to leave his job. สวัสดีครับสวัสดีเจ
everyone loves Jim because he's got a heart of gold. โอ้ปีนี้ไก่ขึ้นเอาเจ๊ได้เท่านี้ก็ฟังนะเจ๊ You hear him in the background about once again money issues. คุณ He's been quiet. เป็นไรเปล่า Mm-mm. มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอ่ะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจอ่ะ ก็ลองใช้วิธีของผมดู Oh yeah, what's your way? หน้าคนอมทุกข์แบบคุณเนี่ย ผมมองแป๊บเดียวก็ดูออกอ่ะ Because it's really obvious. ขายไก่ด้วย ดูดวงเก่งด้วยเหรอ คนแถวเนี้ยชอบทำหน้าแบบคุณทั้งนั้นนะเวลาสิ้นเดือน ผมมันเป็นพวกหลังชนฝาบ่อยอ่ะ บางทีก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงดี ก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้าง I understand why this would be a Sure, they calming might. factor. มั้ง หรือไม่ก็หลอกตัวเองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงช่วยเราไปแล้ว It's better to have some form of faith than to just live in negativity. นี่ไง อย่างน้อยตอนเนี้ยคุณก็ยิ้มแล้วนะ Oh, trust me, you make him smile a lot. I wonder what he's gonna tell him, or when he's gonna tell him. ลุง ผมถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม Depends on what you want to ask. เรื่องของเราอ่ะ Okay, that. ผมไม่มีโอกาสเลยครับ Oh, you have a chance, trust me. He thinks about you a lot. But again, with the lighting, see the blues, while shaded on the yellows. So this must have been his first love. นี่ เดี๋ยวข้าวมันไก่จานแรกอะเราให้เทพเจ้าท่านก่อน Oh, is this actor? จะได้เฮง Sometimes it's hard to tell. Also, in the flashback, how different the cinematography is. ๆเฮ้ย วันนี้วันดีทำหน้าให้มันดีๆเลยดิ I don't know. ไหน It's gotta be a reason why he's got a long face. นี่คุณ ถ้าผมไม่มั่นใจอะผมไม่ลาออก Oh, and it didn't work. Unless he dies. กลัว And then แข it's กเข้า really มา sad. จะเลี้ยงบีมไม่ไหวอะสิ นี่ผมจะบอกอะไรให้นะ คนที่เขาเป็นเจ้าของกิจการอะเขาไม่กังวลกันหรอก ถ้ามันจะไม่รอดอะก็แค่ช่างมัน They are a little bit afraid of that because, you know, they need it to work out for livelihood. เราผ่านความลำบากด้วยกันมาเยอะนะ ผมไม่ทิ้งคุณหรอก Well, I mean, you do. But why? How? Who? มาว่ากันไหม What did I say about Jim ข้า being แต่เท guarded พเจ้าทุกองค์ before? ขอให้ท่านรับรู้ไว้ว่า ร้านพระจันทร์มันไก่ จะเป็นพยานรักของเราสองคน He's saying it out loud. โทษนะครับ No shame. ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า ร้านพระจันทร์มันไก่ ร้านพระจันทร์มันไก่ He wants to say it as loud จะ as เป็นพยานรักของเราสองคน possible so everyone เป็นพ knows. ยานรักของเราสองคน แล้วขอให้เฮงๆด้วยนะครับ แล้วขอให้เฮงๆ Wow, นะ he's ครับ loud. อยู่ได้แล้วเหรอ Yeah, we don't see Jim smile much. Wen has made him start to, but in general he doesn't. ขวาคุณนิดหน่อย นี่เหรออีกใช่ใช่ So how it all came about at first. สวัสดีครับพระจันทร์มันไก่ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ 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 Wow, people came straight away. What happened? เทียนมีมี่ ผมดูจะท่องบทเสี่ยวจินได้หมดแล้วนะคุณ Ah, the cat. There's always a pussy about.
This definitely is a cat show. Also notice that they're in the hue of the dusk dawn element of the yellows, but the pale moonlight is in the backdrop. The darkness is always around the corner. So what happened? Damn it, I want to know more. Better answer it. The music told us this is not good. So this is the person he's with now. Or he's cheating on him. นะคุณเดี๋ยวนี้แอบ So he was cheating on him, or it could have been a family member. มีเลขเช็คปะ But ล่ะไม่มี ใครจะไปกล้ามีอ่ะรักจะตายอยู่แล้ว let's see แล้ว there. วันเนี้ยไม่ต้องรอผมนะ ผมจะไปนอนบ้านแม่ไปก่อนนะ As this is what started to form cracks in their relationship. I mean, if he's with someone and doesn't know who this person in the pictures are, that is always a concern. Even if it is family, it's still, you know, who is this person? Because how long have they been together for? Oh, he's got a ring. Yeah, because now something else has happened because the music shift. Oh, look how good he's shot. Like, look how everything's blurred in the background, which is a nice technique when they just want you to solely focus on what's happening at the foreground instead of the background. It's clearly not important. ร้านนี้ก็เลยเป็นร้านที่ผมทั้งรักและทั้งเกลียด แต่ถ้าเกลียดจะเอาอะไรกินอ่ะ จริงไหม You need to find a reason to truly just love it again. Maybe Wayne could be that. แต่เท่าที่ผม I want him to เนี่ย be. คุณไม่ได้เกลียดมันหรอก He just has Like when memories Matt for you. ผมเคยเถียงกับพี่สาวผมนะ เวลาที่มันชอบบอกว่าความรักชายแบบมึงอ่ะ Oh, did she say that? Okay. สู้ชายหญิงปกติไม่ได้หรอก Oh, it can be. แล้วผมบอกว่าไงรู้ไหม None of your จะทำให้ business. ดู แล้วก็ได้ทำให้ดูจริง ไม่เอาดิลุง ความรักอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสักหน่อย ชายหญิงเขา You ก็ say เลิกกัน that, เนี่ย but จะมีใครสนใจหา everyone loves for homosexual ความรักมัน relationships จะ to ห่วยแล้วมันจะดี just อ่ะ say it will never work or มันไม่อยู่ที่เพศ it won't be successful, but forgetting how many straight people break up. ๆ รู้ Wen has a point, a good point there. ผมก็คิดของผมแบบนี้นั่นแหละ No, he's just closed himself off, แต่เอาเข้าจริงอ่ะ and it's time he opened โคตร himself รัก up ร้าน again. นี้เลยเอ้าแล้วไง What เนี่ is ย gonna happen when he Glad we finds didn't out do that. about Wen and คุณ everything? เถอะหายเครียดหรือยัง No, he feels worse because you loved this place. At least he's conflicted. That I can appreciate from Wen. มีอะไรจะคุยกับผมเหรอ เฮีย Okay. งั้นเดือนนี้ผมไม่ต้องโอนให้เฮียแล้วนะ Hey, could you have it on you? เฮียนับดูก่อน But he owes people and has to give people money all the time. Una. And it keeps going up and up. And he Hey. needs to up his prices. เรื่องร้านเนี่ยตัดสินใจเร่งตัดสินใจให้หน่อยนะ It's about selling it. ขอบคุณมากเลย That's เฮี gotta be ย the landlord. ที่มาบอกผมอะเฮียถึงได้มาบอกด้วยตัวเองอะไม่อยากคุยผ่านโทรศัพท์ Which is good. But it doesn't seem like you actually care. เมื่อวันก่อนผมคุยกับเจ๊หงว่า
ไอโครงการอ่ะ มันจะโดนร้านผมด้วยอ่ะเฮีย Yep. ตอนแรกก็บอกว่าไม่เอาอ่ะไม่คิดว่าไม่เอา Now they want the area. แต่ว่าทางบริษัทโทรมาบอกเองเลยว่า เอาหมดนี่เลย Just to take it completely over. They don't care about the livelihoods of other people. นะครับพี่ Yes, see? Thank you. And it's not just Jim that gets affected. He gets affected as well. His partner's pregnant. ก็คงลอง Oh, I คุยดู bet ก่ you're อนนะ considering it. Of course, it's money for ถึง him. ได้มาบอกด้วยตัวเองแต่เนิ่นๆเนี่ยแล้วอันนั้นเอาน้ำจิ้มดำหน่อยวะ ได้เฮียแป๊บนึง เอาขิงมาด้วยนะ Oh, you better be paying extra then. Yeah, they're just seeping into the local businesses and taking them out. This is what happens with corporations. I like that. He's two-sided. The conflict, the two sides. Mick's acting has gotten better. Chicken stranger. Not a stranger anymore. Not with what you two did. I wonder if this is going to cause conflict here as well, because Leeming wants to leave. He wants to travel. This is his opportunity out. แดกฟรีเหมือนเดิมห้ามขาย Then why are you ห here? นิงมึงไม่เกรงใจผู้ใหญ่เนี่ยมึงจะเกรงใจเจ้าของ That's the first thing you do? ก็แม่มาคนรวยแล้วอ่ะ จะแดกฟรีอีกทำไมวะรู้ว่าเป็นขอทานอ่ะปากแก้วนะมึงอ่ะ Children. No, good on Leng for saying it. He needed to put him in his place. อะไรลุง ไม่ใช่เรื่องของเด็ก No, kids do need to know. Stop saying. Like, yes, they do need to know. แต่มันก็มาด่าผมอยู่ดีอ่ะ Like, you have to tell him. Come on. เจ้าของที่อ่ะเขาจะขายร้านเราไปทำศูนย์อาหารอ่ะ Feel a bit แล้วจะส่ง guilty. มาเรียกเท่าไหร่อ่ะลุง ถ้าจะเซ็งอ่ะ 300,000 That. Yeah, that sucks. Maybe it's his conscience saying I need to talk to Jim. I don't know why you need to hide who you're on the phone to. Just talk to him. ยุ่งอยู่เปล่าอ่ะ มีอะไรอ่ะ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยอ่ะ Yes, you do. ออกมาเจอกันได้ไหมครับ ได้สิ So he's actually going to tell him this episode, which I think is really good for Win. They kind of get into the crux of things. Come on. Okay, they're doing it here. ผมเชื่อแล้ว หน้าตาคนอมทุกข์อ่ะ Yeah, like, Wow, look at Gina. Jim's face. He just looks so... He looks so unhappy. It's interesting. He's concerned about the diner while we've got people in the background living their lives and taking pictures. I love the juxtaposition of that. เอาเรื่องคุณดีกว่า มีอะไรจะคุยกับผมเหรอ Yeah, well, about that. See, my company, เรื่องร้านที่คุณหมายถึงอ่ะ are my ใช่โปรเจกต์ concern. มารีนาฟู้ดคอร์ทหรือเปล่า Ding
ding, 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 ding. คุณรู้ได้ไง Tell him. คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ปะ Oh yeah, we remember. วันนั้นผมไปฉลองเลื่อนตำแหน่ง แล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าโปรเจกต์ที่ต้องทำอ่ะในหน้า Right. ฟู้ดคอร์ท For all the promotions to get as well, and for all the people to meet. คุณมาบอกผมทำไมอะ Because he doesn't like what's happening, ผม clearly. ไม่อยากให้คุณรู้จักคนอื่น Oh, he's angry. คุณโกรธผมใช่ไหมอ่ะ Partly. Yeah. Because he likes you. And he loves this dino. ผมจะโกรธคุณเรื่องอะไร มีแค่นี้ใช่ไหมที่จะคุยกับผม Oh, come on, you're clearly angry at him. Look how you're talking to เฮ้ย him. ลุง ผมว่าเย็นเนี้ยคุณอย่าเพิ่งมาร้านผมดีกว่า Yeah. He didn't really get a chance to explain. And I'm glad that we get to see the conflict going in Wen's mind, so we know he's not straight up, oh, I just want to take this place away. Beautiful shots, apart from the cigarette. Luông, bia yen. Drinking, smoking, having fun sex. Can you ก็ not? จะลอยกระทงแล้วปะยังจำได้อยู่เลยอ่ะ Going hard, can you not tell how upset Jim is? ลุงจำได้ปะที่มันโวยวายกระทงผมอย่างเงี้ยโคตรฮาจำได้ปะ It's a good memory. Tinge with ปีนี้ลุงไปล sadness อยด้วยกันไหม now. อ่ะ ให้เป็นเรื่องของเด็กๆเขาเถอะ โอ้ Yeah, he kind of เราอะชอบคิดว่าตัวเอง Clearly a reason why he's asking ทำตัว you. แก่ไปเองหรือเปล่า เราไม่ได้แก่ขนาดนั้นซะหน่อย นี่ไง ยอมหลายร They อบแล้ว keep making เท่ him ตรงไหนอะ older than he ผม needs to ขาวก็ be. เท่ผมดำก็เท่ จริง You gonna tell him? ๆเราเรื่องร้านอะเฮียทรงเขาว่าไงบ้างลุง เดาใจเฮียแกไม่ถูกเลยว่ะ It's very clear from us, I think, what he's gonna มีเวลา decide. ค่อยๆ He seems to คิด not care about you. ค่อยๆหาทางกันไปเนอะ You wanna hope there's time. ให้แม่ไปช่วยคุยให้ปะ ไม่เอาไก่ปลา I mean, she ยัง could ไงถ้า make เขาจะ him ขาย change เขาก็ขาย his อยู่ดี mind. ไม่ไง ก็เผื่อจะได้เตรียมตัวทัน นะ But paying him for what? Where does he go? This is his livelihood. This is something that he's wanted for a while, and it has a lot of attachment for him. I feel like people are just quick for ต้อ him. งแลกกับ They're การ not- ที่ลุงไปลอยกระทงกับผมนะ It's such a good episode. โอเคปะ คิดดูก่อน ไม่รู้แหละ ถ้าถึงวันนั้นลุงยังว่างอยู่อะลุงต้องไปกับผม He's นะ flirting with him. ขอบใจมากนะไก่ป่า See, this is what I mean. There's something as well between them. สบาย It may not be as strong as what it is with Wen, but there is something there. I think Leng just wants ผลการเรียนของเลิศ Jim โค to ง be เกณฑ์ happy ที่น่า with เป็นห่วง whoever it นะคะ is. ครูก็เลยคิดว่าเนี่ยจะต้องเตรียมตัวให้หนักกว่าคนอื่นสักหน่อย Well, what is he not paying attention แต่ to อยากให้ผู้ป exactly? กครองเนี่ยรับทราบไว้
Like, what is he focusing on ไม่ and ทราบ what's ว่า he ผู้ปกครอง not? เนี่ยเคยถามเขาบ้างไหมคะ ว่าเขาอยากเข้าคณะอะไร ผมก็แล้วแต่เขาเลยครับ ถึงจะ Oh, I don't think you're gonna like the answer. ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า Yeah, the ต้อง cost. ดู How is he ควา gonna มพร้อม afford ของเด็ it? กด้วย เพราะว่าคณะบางคณะเนี่ยก็ต้องใช้คะแนนสูงเลยค่ะ They do. They do. ถ้าให้เขาเรียนพิเศษจะช่วยเขาได้ไหมครับ I don't know if it will. ถาม How- ว่าช่วยไหม ก็ตอบยากนะคะ เพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน It บาง really คนก็ does. จำเป็น บางคนก็ไม่จำเป็น แล้วแต่ว่าผู้ปกครองไหวไหม Oh yeah, see more money for him to spend, like to chill out รายชื่อ on. มหาวิทยาลัยแล้วก็คณะนะคะ ถ้าอยาก He รู้ wants อะไร to study เพิ่ม abroad เนี่ย though. ก็สอบถามในไลน์กลุ่มผู้ปกครองหรือว่าจะถามครูเพิ่มก็ได้ค่ะ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ยินดีค่ะ This is not good. This is just more added Sorry, pressure put hi. on to Jim and put on to Ling. Like, he's very young and he gets a lot of pressure as well. ไอ้ดิลุงมึงวะน่ะ It is. ชัดเจนเอาแล้วมึง Like, so what was he in? What was he excelling in, and what was he not? ลุงมันทำเฮียอะไรวะ น่าจะอาจารย์สมรเรียกแหละ เรื่องเรียนอะดิกูเห็นพวกคนสี่แม่งโดนกันเต็มเลย มึงม .6 แล้วนะเว้ยมึงยังต้องให้ Yeah, but that's ตัดสิน not- ใจเรื่องเรียนอีกเหรอวะ First of all, kid, ไม่โดน that's not what it was ไม่โดน about. แต่กูเห็นว่าเตะบอล See, this is just- oh, โดน why- หมดเลย Why put that in ไปเรียนตอนไหนเนี่ย Beaming's head? Look at that shot. I love the nervous tick gesture that he's got going on here. That's a very real thing. This is what I mean about this show. Add in a big touch of realism to how someone would react to a situation. Where do you think you're going? Come back. ไอลีมิง มึงยังไม่ได้ไปเอาใบสมัครเรียนพิเศษอีกเหรอ Because he wants to study ยัง abroad. ไม่ได้บอกเลยว่าจะเรียน มึงก็ลองเรียนดูก่อนดีวะ เพื่อเกรดของมึงเนี่ยจะได้ดีขึ้น I mean, how low is it? What is his GPA? ที่ลุงไปโรงเรียนมาเพราะเรื่องนี้เหรอ ครูเขาเรียกกูไปคุยอะแล้วมึงอะอยากเข้าคณะอะไร อยากเข้า She ที่ไหน did, though. She has clear concerns. กะว่าจะไปเวิร์กสักปีสองปีอะ Okay. จะไปอเมริกาสักปีสองปี He wants to travel. He wants อ to ย่างมึง see เนี่ยจะไปเรียนอ things. เมริกา แล้วเกรดแบบมึงจะไปทำไมวะ ไปยังไง ไปทำอะไรที่นู่น จะไปเสิร์ฟเก็บตังค์แล้วก็เรียนภาษาไปด้วย He genuinely แค่นั้น wants เหรอ to do ก็ it. ใช่ไง ยังไงต่อ ก็ไม่รู้ยังไม่มีแผน ค่อยคิดกันอีก He is young. ที แล้วมึงคิดว่ามึงอยู่นู่นจะรอดเหรอวะ มึงทำอะไรที่นู่น He might. ฮะ แล้วเอาเงินที่ไหนไป ลุงจะให้ผมอยู่ที่นี่ไปจนตายเหรอ่ะ Ouch. เรื่องเงินผมก็หาทางของผมเองอ่ะ He just wants to explore. ดีนะ แม่งคิดจะไปยังไม่บอกกูสักค ผมก็มาบอกอยู่นี่ไง No, you're telling him because your teacher told him to come in. Let's be real. ำอ๋อแล้วมึงจะไปไหนเนี่ยลีมิงไอ้ลีมิง It's also the whole thing with age and where you are at different stages in your life. Someone beginning theirs, someone who's more settled in theirs. กูว่าสีมันเยอะไปหน่อยวะดูดิ It is very bright. กูคิดว่ามันโอเคนะ มึงติดตรงไหนอะติดเรื่องสีไอ้อย่างคือป้าย กูว่าป้ายมันควรเป็นวงกลมเว้ย มันไม่ควรจะเป็นเหลี่ยมแบบเนี้ย Okay. เดี๋ยวไงเดี๋ยวแก้ให้ He's got really good ideas. มีอะไร And you stop chewing with your mouth open. ไม่มีละ โอเคงั้นกูไปก่อน เจอกันมั้ง
ลีมิง they're having their moment ทำอะไร again. อ่ะดูหนังเหรอ่ะ See how he just, without intentionally doing it, and without malice, he just gets to talk to the man and kind of gets to have a relationship with him. เฮ้ย รุ่นเนี้ยเหลือจะใช้งานเพียบ เดี๋ยวเอามาให้ไม่ต้องซื้อหรอก Go on, talk to him. He's still your family, he's still your uncle. You ทะ like, เลาะกับลุงเหรอ don't like let too much get between you. เรื่องเวิร์กใช่ปะแล้วลุงเขาว่าไงอ่ะเขาไม่โอเคเหรอ I mean, he wasn't like fully ไม่รู้จะ against คุยกันยัง it. ไงอะนี่ยังบังคับผมไปเรียนพิเศษอยู่เลย คุยได้ Yeah. นะเว้ย Let it out, yeah. Knowing that you have จ someone ริ to งๆอะ talk พี่ to. มหาลัยมันก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนปะ Very true. ผมแค่อยากทำงาน อยากเก็บเงินนะพี่ อะไรที่ผมทำได้แล้วเป็นอาชีพผมก็อยากทำอ่ะ ผมไม่ได้อยากเรียน Okay. That I think that's fair. Not everyone is, but it's the whole แล้ว idea เรา of อยากเป็นอะไรอ่ะ like, what studying can do for you. ผมยังไม่รู้เลยอะพี่ ไม่รู้ก็ไม่ผิดหรอกจริง Yes, you're so young. You don't have to know กว่าพี่จะ what รู้ you want นะ to ว่า do พี่ไม่ yet. ชอบนิเทศเนี่ยพี่ก็เสียเวลาเรียนตั้งปีนึงเนี่ยเกิดจะซิ่วมาเรียนศิลปกรรมได้ See, he did fine arts. That's why he's got such an eye for detail. จริงๆ ตอนเด็กๆอ่ะ ผมเคยอยากเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ There you นะ go. พี่ He's opening up. พอโตมาผมก็อยากเป็นนักบอล As a kid, you have so many แต่ dreams, ตอนเนี้ย so many aspirations. ตอนนี้อยากเป็นบาร์เทนเดอร์ว่ะพี่ Oh, really? ไฟเดอร์ Done that. ชอบมาเฟีย Not fun. มันก็ต้องลองหลาย ๆ อย่างว่ะพี่ จะได้รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะได้เลือกเรียนถูกอ่ะ แล้วไม่ลองอ่ะ I was gonna say, what's Long stopping life, you? he You long can life, do Oma. this. แม่งไม่มีอะไรให้ลองหรอก ขนาดโทรศัพท์ แม่งยังไม่ใช้เลย I That's mean, what, na, okay. kuneneo. The cell phone thing, I get. ยังให้ผมสอนใช้ Google Drive อยู่เลย I mean, แนวผมได้วะ แล้วได้ลองคุย จะล แบ อง บ เซ็ เนี้ ต ยกับลุงหรือยัง yeah. They're too much at loggerheads. คุยทีไรแม่งทะเลาะกันทุกทีเลยอะ That's because he's family as well. พอแหละ ทั้งลุงทั้งหลาน Yeah, they're very stubborn, both of them. That's very true. จริงผมก็เข้าใจนะว่าลุงเขาเป็นห่วงอะพี่ But you want to live your own แต่ผม life. แค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อนอะ Yeah. And he's got to start understanding that. You've also got to be able to communicate with him. อยู่ This ว่า whole episode is about conflict. กินข้าวกัน ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วอะไปละ เจอกัน Notice how Wen didn't really have to say much to him, and he let it out. I'm just saying he was able to communicate Hello, with him Pa. without him needing to say Morning, anything. นี่จ้ะ ขอบคุณมากเจ๊ ร้านเงียบจริงเว้ยวันเนี้ยปิด Oh, ร้าน he ไหนไม่รู้ stopped reminding him. เล้งโอ้โหมานี่ Yeah, you know he's got financial issues. Cut the hair, cut the hair. โอ้ย But you know he's got financial issues. Why would you say close early? เธอเลยไม่ต้องใส่ตังค์ไปนะ ไม่เคยลอยไปถึงกลางน้ำเลย โดนเด็กเก็บตังค์แม่งเอาไปตลอดอะ ใส่แค่ผมนี่แหละ Yeah, I was gonna say it's just your hair. But she's doing something very แล้วนี่ sweet. ทำไมทำหลายอันจังอะ อันนึงของลุงจิม อันนึงของลีหมิงไง Ah. I think Jim is old enough to be okay with her doing what she's doing. ดูมันทำดีป่ะ
จะไม่ให้กูบ่นได้ยังไง มือถือแม่งก็ไม่รับ แบตหมดมั้งลุง No, I didn't เมื่อ die. กี้แพลวเห็นอยู่กับพี่หวนที่มารีน่าลองโทรถามพี่หวนดูดิ See when it's in your life again. I mean, this kid is going through a lot, but then so is a lot of people. I mean, a lot of people in this show. It just shows that how everyone has things going on that are good and bad for them. Okay. Young love. Okay, finally, this is what Wen meant by unbending. Maybe he needs to go and see the stand and talk to people so he gets a better understanding of what his nephew wants to do and why he wants to do this. Because you can't keep calling him and him not answering. You know he's not going to answer. Oh, I like the storm in the background there. Like what's going on in Li Ming's mind. Or maybe it wasn't a storm. I thought it was. I was like, that's a really smart thing to use. Maybe it was just lights. There is just, yeah, look, the beauty in the shots. This has got to be Hart's house, right? He's just in this house freely, and there seems to be no one about for Hart. Like, seriously, never anyone about for him. The only one is Li Ming, and I just think that's weird that your child is left แม่มัน alone. บอกกลับบ้านดึกนะจ๊ะ Yeah, because they're never there. อ๋อ วันนั้นมึงก็เลยแอบกินเหล้าใช่ Yeah, ปะ yeah. นะ Because I never knew. มึงนี่ไม่เบาเหมือนกันนะหืมหืม Oh, that's a sweet gesture. I do like the little อะไร elements ไปไหน that he is learning little bits of sign as it's going along. ฮะ Oh, they're gonna go and have a little drink together. Why not? It's kind of the reason why you're here. ไม่เอาฮะไม่เอา Don't you want to work at a bar? Let loose. It's okay to have one. Just let loose. ป๋าแล้วนึกไงมาพัทยาเปลี่ยน Yeah, บรรยากาศ what หน่อย does? เฮ้ยแหมป๋าก็มีพักพวกแถมนิ้วสิวะ No, what you want? นี่ได้ข่าวว่าแม่เองเนี่ยนะบอกว่าได้ตำแหน่งใหม่ใช่ไหม He did. ก็กะว่าจะหาคนเลี้ยงไว้ป๋าสักหน่อยนะ Okay. เออ นี่ That's a dad. แฟนแกเนี่ยนะ ยังคนเดินอยู่ปะไอ้ที่หน้ามันออกแบบตีๆหน่อยอะหึเดิมๆนี่เดิมไหนอะป๋า Yeah. เดิมไหนแล้วป๋าจะรู้มั้ยเนี่ย So is there Huh? talk about Yeah, Alum okay. here? พูดยากอะซับซ้อน Why are you not telling your dad if you're not ไม่มีอะไรซับซ้อน together? มากมายเลย ความรักเนี่ยนะมันไม่ซับ I don't think he's in love. แต่ที่ซับซ้อนเนี่ยเพราะว่ามันไม่รักมากกว่า So he's out of love with Alan. Yeah.
ไม่รู้ที่ป๋า He's not in love with him anymore. You would ตอน know. ที่แม่ของเองอยู่กับพ่อเองอะนะป๋านี่ไม่ยุ่งกับแม่เองเลยนะป๋าบอกกับแม่เองว่า เธอไปจัดการเรื่องของเธอให้เรียบร้อยซะก่อน ถ้าเธอว่างฉันว่างแล้วเราค่อยมาเจอ Both กัน unattached. แบ Okay. บนี้วินปะล่ะ Well, yeah, because then you're not getting in the middle of something. You're both วิน single. กันมา Chicken Stranger. It's the name. ฮัลโหล ได้ He's like, please come in. I need to talk to you. แยกกันแล้วครับ เหมือนแบตเขาหมดอะ I'm glad that he finally rang สะดวก well. เท่าไหร่อะคุณ งั้นแป๊บนึงนะคุณ ป๋า เดี๋ยวเพื่อนมาหาได้ปะ Oh, ได้เลยตามสบาย okay. He's saying for him to join. มาได้คุณ ผมก็มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมส่งโลเคชั่นให้นะ Yeah, I was gonna say. Ooh. Let's see. Yeah, because look at him. He's like, I see you like him. ไง จะเปิดตัวแฟนใหม่เหรอฮะ Maybe. นั่นยัง Maybe. แค่เพื่อนอะนั่นเนี่ย Your friends that share more than just friendship. จริงเหรอ Yeah, he could tell. See? There we go. He knows you too well. Oh no, how drunk are these two gonna get? It's the music as well that accompanies it. Oh, someone's drunk. I see a little bit red. Strong? Can be. Oh, no. What are you doing? Don't do that. Because then when they taste it, they're going to think it tastes really weird. No. You also just diluted it. What if you wanted some more? And look, they always... the hand thing as well. It's so important, that little moment of communication, even though he grabs his hands. วางดี See, look, they're touching. Oh, come on, we knew a moment like this was going to happen at some point. A little bit awkward. Because, I mean, they have been getting very, very close, and they're very smiley around one another, very touchy, very caring. There's a lot of care there for one another. Yeah, and it started to shift away from friendship into something more for them. And that's confusing. Another thing to add on to the confusion. ๆ วันนี้ไปลอยกระทงกันไหม วันนี้ Let's get now? วันนี้วันลอยกระทง Well, actually go, yeah. Why not? ไปปะ As long as you stay by his side. Because I feel like he doesn't get to go out a lot. And it could be very overwhelming for him. Oh, look at them. Look at this. The smiles. Yeah, he must feel a bit awkward here. He comes up and he's like, who the hell is this person? นั่งดิลุง ลุง นี่ป๋าพ่อผมเองอะป๋า นี่ลุงจิมอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ What a way to be introduced to someone. ตกลงนั่นลุง นี่พ่อ แล้วตกลงจะนับญาติกันยังไงฮะ That's true. How does he address him? ผมชื่อจิมเฉยๆครับ ชื่อจริงเฉยๆนะ
อืม อ่ะถ้างั้นก็ตามสบายนะเอาน้องมาวางได้เลย Come on then. Let's do the talking. ตามสบายนะ ลองดูนี่หน่อยสิเป็นไงบ้าง Oh, I don't know the looks. It's so well ไอ done. หมูผัดน้ำเลี้ยบเนี่ยนะป่าว่านะ สู้ฝีมือแม่เองไม่ได้เลยอืม คนนั้นนะเขามือเทพทำอะไรก็อร่อย He's gonna compliment ดี Jim ได้จากเขาเลยอ่ะ ทำไมจะไม่ได้แล้ว ก็ได้เจ้าคาลมมาไง A silver นะ tongue. ใช่ไหม อันนั้นเนี่ยผมได้จากป๋า อืม แต่ขี้บ่นอ่ะได้แม่ เอาที่ There is สบาย just such a sweetness to this. Like he's getting to see what he's like around ป๋ากับ family. คุณนี่ดูสนิทกันดีนะ แรกๆก็งงๆอ่ะ แต่พอเห็นว่าเขาทำให้แม่ Yeah. มีความสุขเนี่ย ผมก็เลยเปิดใจให้เขา Yeah, he was able to be mature enough to be like, ไป his ๆ mom's มา happy. ตอนเนี้ยรู้เรื่องผมเยอะกว่าแม่ผมอีก And Jim doesn't really have family apart หรือว่า from ผมเลี้ยง me. หลานไม่เป็นจริงๆมันไม่เคยเล่าอะไรให้ผมฟังเลย อยากให้เขา Well, you เล่า are his เนี่ย uncle. แล้วฟังเขาปะล่ะ ไอ้ลิมิงมันดื้อ มันก็ชอบเถียง เถียงอะไรอ่ะ เจ็บทุกอย่างที่มันคิดอ่ะ ก็แสดงว่า Like ลุ you? งเนี่ยไม่ยอมรับความคิดเขาไง It's hard when you're family. ไอ้เรื่องไปเมืองนอกเนี่ย ผมเข้าใจ ผมมาส่งมันเรียนมา ผมก็นึกว่ามันจะไปเรียนต่อ แต่นี่มันกลับบอกผมว่าจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟนี่นะคุณ ลุง That's his choice เสิร์ฟ though. เมืองนอกอ่ะ อย่างต่ำนะกำเงินกลับบ้านละ3,000 ก Same. ว่าบาทเลยนะลุง A day. Not ลำบาก bad. ที่นู่นน่ะ ยังไงก็มีชีวิตที่ดีกว่าที่นี่อยู่แล้วอะ This is why he's able to talk to Wen. เอาจริง Because แล้ว Wen can see it through ถ้าเกิด different ผมย้อนเวลากลับไป avenues. ได้เนี่ย ผมอาจจะไม่เรียนมหาลัยก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ทางเลือกมันเยอะแยะกว่าเมื่อก่อนเยอะอะ That is true. Very, very true. There are actual แค่คิด options ว่า now. เรียนจบก็ต้องให้รับปริญญาแค่นั้น But studying isn't for him though, that's the thing. ปริญญาอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกคนก็ได้ Yeah. ของผมนี่ไง เรียนจบตรีมาใช่ปะทำงานแบบเดือนชนเดือน บางเดือนไม่ชนเดือนด้วย Right. But he just got promoted. Oh wait, never mind. ทุกข์ของคน There's a bit of มีเงิน conflict there, isn't it? ยังไงก็ไม่เหมือนทุกข์ของคนจน That is true. คุณไม่เข้าใจ Very, หรอกคุณ very true. การที่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้จะอยู่ยังไง Yes, exactly. จะ Not เอาชีวิ knowing ตรอดยังไง if you can even survive the next day. มันเครียดแค่ไหน คุณเคยเปิดกระเป๋าตังค์มาแล้วไม่มีเงินสักบาทไหม Yeah. Have you had to survive on a small packet of food for a whole week because you can't afford ผมแค่อยาก at จะ that บอก moment to get ว่า anything else? ความสุขของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อย่างลุงเองอะลุงก็มีความสุขกับการขายข้าวมันไก่จริงปะ You said you were. ลีหมิงเองอะนะ เขาก็คงมีความสุขกับการที่เขาเนี่ยได้เลือกชีวิตของเขาอะ Because he wants to. He wants to escape. He wants something else. Something's missing for him. เดี๋ยวนะลุงนี่ลุงหายโกรธหมดแล้วเหรอ Couldn't stay angry for long, could he? ขายดีไหมล่ะ He อย่างที่ผม thinks บอก about you too much. ผมจะไปกดคือเรื่องอะไร ก็ดีลุง ถ้าเกิดลุงยังไม่หายโกรธผมอะนะ ผมก็จะ Gonna kiss him. จะง้อลุงโดยการชวนลุงไปลอยกระทง He had to think there. นี่ลุงลอง Quick on his feet. เดี๋ยวไปซื้อกระทงมา คุณอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมจัดการ It almost feels like a date with these two. Almost. And then for these two as well. And look how they're celebrating, which makes it so cute. ดา
What's he got? There's such innocence. Starting to be able to read his mind. I'm also curious because Li-Ming wants to go to the US, like how hard it would be for him to say goodbye to Hart. Unless he wanted to go with him. It's in a little pool. I was waiting for them maybe to scrape hands. ปีหน้า See, here we go. ลอยกระทงที่แม่น้ำใหญ่กันปะ Like he really is learning sign. Pinky promise. Has Hart ever had a friend before? เฮ้ยทำงี้ I was gonna say he can't hear you clapping. ลุกขึ้น He's gonna teach him to ทำอ dance? ย่างนี้อย่างนี้ Get the hands right. แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เดินมาทำอย่างนี้ He is. ทำอย่างนี้ทำทำเร็วๆทำเร็ว I mean, I really feel like Hart's never had a friend before. แกลอยกับแม่ทุกปีนี่แกไม่เบื่อบ้างหรือไง You know, he loves you. He does want it with someone else. ทำไงได้อะแม่ แฟนยังไม่มีเลย ก็รีบ Oh, is he about to see? ฉันก็อยากเห็นหน้าแฟนแกเต็มทนแล้วเนี่ย Oh no, is he about to see Wen and Jim? มันจะไปยากตรงไหนอ่ะเขาไม่จีบเราเราก็ไปจีบเขาสิ I mean, technically he was slightly making a move earlier. แกจะลอยกับฉันได้อีกสักกี่ปี ลอยไปเรื่อยๆไปตลอดเลย ฉันจะดู อ่ะอธิษฐาน Oh, good luck with this wish. Maybe Alan? I don't know. Okay, I'm glad they're still there. I was like, because obviously the tradition's going on. เดี๋ยวนะ ลุงเอากระทงมาจากรถเลยเหรอ Yeah. คนอะไรพกกระทงไว้ในรถอะลุง Apparently Jim does. แพลวแฟนในลิงก์มันทำไว้ให้ผมกับหลาน ขอบคุณครับ Yeah, do you realize, Jim? You like him more than you... ให้ทานกัน Come on, you like him. Oh, I hope it was a good wish. Come on then. Let's hope your dreams come true. They like to look at each other for very long periods of time.
I'm sorry, did you just leave a note under the door? I feel like the parents don't want to deal with the fact that he's deaf. That's what I get a feeling. They just push him away. Oh, okay. They're in the same bed. But the parents wouldn't know anything that's going on in their son's life. Because they don't try to be there. มึงอ่านปากได้ใช่ปะ Oh, he can. ฝันดีนะเข้าใจเปล่า Oh, he got what you said. He smiled. At least they're ending on a really sweet moment between these two. I do really like that he's really trying to communicate with Hart. Now, of course, he'll turn back around. There's the smile. Oh, he's back to the house. Something's about to happen here. Because he's back here. We haven't seen Alan. So do they actually still live together? Yeah, just notice how he's always got that beer around now. Like, it's always his comfort. He always goes to this now. What are you looking at? Pictures? I want to see the picture. Oh, is someone going to be in that bed? Because he keeps looking over. Yeah. Finally being introduced to you. There was a lot of conflict in this episode. I mean, it started with when. And I do like how they juxtaposed what was going on in his mind through cinematography, through the colours, plus, objects to show why he's in two minds. He got promoted. Once he got promoted, he met Jim. And from that now, there is that conflict because there's his job, which I can't tell if Wen is happy in. And then there's the conflict of the person he likes and who he's starting to like more and more. I mean, we're seeing longer looks between the two of them. We're seeing the attraction build up. But something that they did, which was very interesting with Guy Parr. Because he definitely was flirting with Jim. And we saw Jim look at him for, I would say, a second and a half longer than is usually necessary when someone's just your friend.
So I don't know if we will get that conflict and we will get a moment where Guy Parr really does, kind of let loose, get upset, expresses himself, because he seems like a genuinely nice person. And there was also conflict as well, because when his mother was talking about everything, he was looking at Wen, because he knows Wen knows Jim. But he wasn't going to say anything out loud, which I appreciate from him. But he knows that Wen knows, and Wen knows that he knows. So there's that conflict. Then there was a conflict between Jim and Li Ming. And it's understandable, because Li Ming, he doesn't want to study. It's not for him. But he goes in with such an attitude because Jim is family. So he's going to go in with an attitude, and because they don't communicate well enough. Because for Jim, he just automatically thinks Li Ming's going to start. But then I also think Li Ming's friends cause some conflict for him with how they speak. Because when your friends say certain things, do certain things, you do react or think about it in a certain way. And they did that. But it's also the age thing, isn't it? So that's going to come into conflict. That's why you see me get a little bit more irritated, because obviously I'm going to be understanding Jim's side a little bit more, because I am closer to him in age than I am to Li Ming. And it's how they resolve it, because I do think Li Ming wants to travel, let him experience life. He clearly wants that, and I think it would be really good for him. It's just all the financial issues for Jim that just make me so sad. It's just piling up for him. And, we get mentions here and there about how everything is skyrocketing, but he's not putting his prices up, or how everyone wants money in some ways. And Jim's just too nice. And then we got that interesting flashback to his ex-partner. And I don't know if it was supposed to indicate that his partner was cheating. I don't know. Or if he mistook it for cheating and then they broke up. There's something sad there, because it's now why Jim is so closed off, because he thought the person he was going to spend the rest of his life with wasn't that person. So he's afraid to let someone else in case they leave or something happens, because you do get worried. But I wonder how long ago this person left. And then all the moments between Li Ming and Hard are really sweet. I feel like he has no friends. And I wonder if it's because he was never allowed to go outside and try and communicate with people and try to be friends with people. Because he seems really sweet. And his parents really bug me, because all they do is leave notes. I don't know if they blame themselves for what happened to him, or they're too afraid to communicate, but they keep him almost like Rapunzel locked in the tower. And I don't like that they just leave notes. We do not get to see you. We didn't see you this whole entire episode, and there was just notes. Your son is a human being. He needs his parents. You need to show love and care for him. You can't just push him to the side. And then with his developing budding relationship with Li Ming, I think it's really sweet. Li Ming trying to communicate with him, because as you can see, Hart cannot speak. Some people who are deaf can communicate verbally as well. He's clearly not one of these people. But I do like that they switch in between writing, lip reading, and sign, because they're trying to really show that Li Ming is wanting to communicate with him, wanting to be friends. I mean, he was in his room, in his bedroom, and the parents didn't know. Just saying, they have no idea what is going on in their son's life. And then the little promises they made to one another, the time they're spending together. It's very innocent, it's very sweet, it's a reprieve for both of them. So they can escape the hardships that are going on around them. And it was just such a beautifully done episode, because there was so much conflict, but they also had elements of real life. So while they're going through their hardships, people going through regular things and just kind of living their lives, which is such a real thing to do. It's just so much added on and so much pressure, and then obviously getting Alan at the end. And they're sharing a bed, but from the sounds of it, Wen has fallen out of love with him. Now we know, because Alan was shown at the last seconds, that he will be a prominent feature in the next episode. So hopefully we get to understand their relationship. I don't know if they broke up, but they're still living together, which is really complicated. What is going on between them? When they fell out of love, and if Alan's even out of love with Wen.
because it's got to be hard because he's probably noticing little differences in Wen, and I wonder if he notices about the beer as well, because there's a repetitive theme here, and like the adaptation people take when they like someone, when they're looking for someone, and how you change. And then obviously the big issue of Jim losing his livelihood. Then what? Where does he go? What does he do? There's just so much going on, and I really was invested in this episode. So I'm very excited to see what they're going to do with episode 4.